Hola chicos y chicas, bienvenidos a la biblioteca del Jardín Chapultepec. Hoy traje un invitado muy especial. Es un perrito. Él no es un cachorro, él ya está muy viejito. Este perrito le pusieron por nombre Gordo. Lo encontró alguien en la calle. Dice que le hacía falta mucha agua y alimento cuando lo encontró. Después subió fotos en redes sociales para ver si era de alguien, pero nadie lo reclamó. Entonces lo tuvieron en una casa de resguardo por mucho tiempo. Y después de varios meses, alguien me habló y me dijo, ¿no quieres adoptar un perrito? Y yo dije, bueno, uno más está bien, porque en mi casa tenemos 4 perros y 3 son rescatados de la calle. Pero este perrito, me dijeron, es especial. No escucha. Gordo, gordito. ¿Se fijan? No oye nada. Este perrito ya es muy viejo. A este perrito le duelen sus huesitos al caminar. Necesita medicinas. Y necesita muchos cuidados porque ya es muy viejito. Solo come, camina poquito y se vuelve a dormir. Y yo dije que sí. Se me hizo muy triste que alguien abandonara un perrito ya de esta edad. Ya lleva 3 años en mi casa. Y cada vez está más viejito y cada vez camina menos, pero es muy amoroso. ¿Y saben qué pasa en las noches? En las noches, como duerme dentro de casa, ronca tan fuerte que si alguien pasa por afuera de mi casa, yo creo que van a creer que mi esposo o yo somos los que estamos roncando, pero en realidad es este gordito. Bueno, pues el cuento que vamos a oír hoy se trata de un perrito roncador. Por eso traje a Gordito, porque este cuento me recuerda mucho a él. Y se llama así: Buenas noches, ronquidos. Vamos a oírlo. Leamos en casa. 2. Buenas noches, ronquidos. Michael Rosen y Jonathan Langley. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también. Todos estaban en silencio hasta que... ¡Ronquido! Y Gato se despertó. Vaca se despertó. Oveja se despertó. Cerdita se despertó y todos los cerditos también. ¡Ronquido! Era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¡Ronquido! ¿Qué hacemos para que Perro deje de roncar?, dijo Gato. Ya sé, dijo Vaca. Y Vaca se acercó a Perro y... ¡Achú! Estornudó en la oreja de Perro. ¡Ronquido! Ya sé, dijo Oveja. Y Oveja se acercó a Perro y... ¡Bleh! Gritó en la oreja de Perro. ¡Ronquido! Ya sé, dijo Gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormirnos otra vez. Entonces Gato hizo miau, ronquido, y Vaca hizo mu, ronquido, y Oveja hizo be, ronquido, y Cerdita hizo oink, y todos los cerditos hicieron oink, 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 ronquido. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡Cocorococo!
y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Gato y Vaca y Oveja y Cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Ronquido, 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 ronquido. Fin. ¿Qué te pareció la historia? El perrito en la mañana muy feliz se fue a correr por el campo, pero todos los demás animales estaban muy cansados por sus ronquidos. ¿Alguna vez has roncado? Yo confieso que sí, alguna vez. Bueno, espero que hayas disfrutado el cuento tanto como yo. Me despido de ustedes. Y adiós, gordito. Adiós. Bye.